90 FM. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Opcion di sub, flatbread of salada cu bo ingredientenan favorito y make it a combo. Tambe nos dushi sopi y pizza or kies un di nos sabroso Subway Series Sub. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida of platter chikito di 15 pida y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Pa e opcion saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves dot com pa mas informacion y oferta di membresia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Score for Fun cu Ling Sons and Partners. Cu Score for Fun cu Ling Sons bo ta haña cu cada compra di 25 florin un stampilla y cu un total di 8 bo ta participa pa gana diferente premionan, entre otro e Grand Prize di e Toyota Agya 2026. Dus corda, Score for Fun cu Ling Sons. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Awe nos ta deseando bo un bon comienzo di siman. Awe ta djaluna shonnan. Djaluna ta bon dia. Di ideal pa nos kuminsá ku kosnan positivo. Manera semper riba un djaluna nos ta kompartí nos notisia positivo na final di nos sekshon. Nos lo tin notisia lokal, notisia internashonal, notisia edukativo, tur kos pa kompartí ku boso. I manera semper, kòrda bo por message nos na sinku seis ocho 9000 ta nos WhatsApp line. Bo ta haña nos riba social media, Facebook, Instagram, YouTube page di Kanal 90. Y tambe Cable, canal 432. Mi nomber ta Janery Dirks y at aki nos titularnan pa awe. Y nos ta bay amplia ariba e dia nacional cu Prome Minister Mike Eman a anuncia cu lo ta dia 25 di juli caminda Aruba ta uni pa haci limpieza. Y tambe mep ta informa pueblo riba Rijkswet Hoffa. Y tambe PPA ta cuestiona maneho financiero di gobierno. Gobierno ta honra voluntarionan di mision humanitario na Venezuela. Y naturalmente di internacional nos ta bay papia. tocante loke nos tur a presencia ayera, esta e Copa Mundial cu Spaña a gana su di dos Copia Mundial despues di victoria di uno sero den e tempo extra riba Argentina. Y mas noticia, nos ta bay papia tocante e Tate Brothers nan cu a ser aresta na Miami riba acusacion di ofensanan sexual na Reino Uni. Y awe 20 di juli ta Dia Independencia di Colombia. Keda cu nos, nos ta bay cuminsa cu nos prome noticia. E Prome Minister Mike Eman, manera nos a bisa, anuncia cu riba 25 di juli proximo lo ta un dia nacional di limpieza y cu lo pone ocho baki disponibel pa esnan den cercania por haci uzo di nan. Prome Minister ta duna mas detaye tocante e intencion tras di e Dia Nacional di Limpieza aki. Un anuncio importante pa nos comunidad cu dia 25 di juli cu nos tin e Dia Nacional di Limpieza akinan na Aruba Ports Authority na Harbor Arena lo tin ocho baki caminda cu nos conciudadanonan di playa sigur lo yega pa por deposita e sushi cu nos ta spera cu henter comunidad hunto cu nos lo traha riba dje dia 25 di juli. Di manera ta conoci nos a proclama dia 25 di juli e dia nacional di Cuida Aruba, dia nacional di limpieza y nos ta hañando un cantidad di apoyo y awe nos ta anunciando e ochonan aki. Nos ta bay tin 26 sitio Caminda cu lo tin bakinan y lo tin un centro di apoyo pa e campaña aki di dia 25 di juli. Y nos ta sumamente contento cu esaki. Riba diferente medionan di comunicacion nos lo ta publicando e areanan y mi por duna un idea un rato. Na San Nicolas nos tin uno, dos, tres, cuatro, cinco area Kaminda ku lo tin apoyo, lo tin baki i lo tin plugnan ku ta na Weg Kust Batterij, Watertoren, dilanti di Aruba Store, Weg Rooi Hundo, patras di Community Pool, Veld di Cascabel, Centro di Bario Lago Heights. Esei ta sinku sitio ku lo ta bai tin na San Nicolas dia 25 di juli, na Curacabay, Mabon i Brasil, na Veld di Curacabay, Skol Preparatorio Tarcisius, Centro di Bario Brasil, na Sabaneta, Pos Chiquito, Veld di La Fama y Veld di Universal, na Mahuma, Barcadera, Guayaca, Ecotec Free Zone, esei ta e sitio di desperdicio y esei lo ta habri te cu tres or pa tur esnan cu ta participa den e campaña aki. E Minister Wendrick Cecilia tambe tabata presente y ta agradeci apa pa duna nan sosten na e accion di limpieza nacional na Aruba. Y e mandatario ta mira esaki como un bunita iniciativa pa comunidad uni den un meta comun pa tene nos pais limpi. Laga nos scucha. Un aspecto importante di e limpieza di nos destinacion t'e hecho tambe cu esaki ta afecta turismo tambe pasobra Atrabes di e diferente surveysnan kondusí pa Outoridat di Turismo di Aruba i e ta importante pa nos resaltá e datosnan aki tambe ku un di e faktornan ku ta hasi Aruba atraktivo, ku ta hasi Aruba diferente na tur otro destinashon sigur den Karibe, ta e aspekto ku Aruba ta konservá un reputashon di ta un destinashon limpi, di ta un destinashon agradabel i di ta un destinashon unda ku nos ta kuida nos propio pais. Y e aspecto aki di limpieza, di un pais limpi, un infrastructura limpi, espacio publiconan limpi, ta crea tambe un estetica, ta crea tambe un producto cu ta haci atractivo pa nos bishitantenan. Uno, pa nos mes hendenan por biba, pero dos tambe un espacio agradabel unda cu nos bishitantenan por bin disfruta. CEO di apa, Mark Figaroa, ta sumamente contento di mira e iniciativa aki y apa lo ta bon prepara pa e dia y tur hende ta bon bini pa bin benta nan sushi, mientras cu e team di apa lo guia e proceso pa tur cas cana bon. Ya, di banda di apa pa nos tambe, ora nos ora acerca dor di Minister Presidente y Minister Cecilia ta un un iniciativa cu nos a sostene di biaha pasobra nos tambe ta mira e importancia pa ban mantene un Aruba limpi. Den e cuadro di esaki nos a sostene sigur y nos ke mira e iniciativanan aki mas biaha. Pasobra nos tur ta biba na isla, nos ta wak kon e sushidat. ta akumulando rònt di nos isla. Mi kier a invitá tur e komunidat pa probechá e momento aki, e ta bai ta dia 25 di yüli entre shete or ku un or i mèrdia. Por pasa libremente, nos ta bai tin ekiponan pa guia pa na unda e sushinan ta bai, dus nos ta bai ta full prepara pa e dia aki. Dus ban probecha e momento aki y ban pa yuda tene nos Aruba limpi. Gobierno, DNM, Bureau City Inspector, Polis y Ministerio Publico ta une forsa tambe pa combina e limpiesa cu handhaving efectivamente Den kuadro di Dia Nashonal i segun direktor di DNM, Gisbert Boekhout, no ta basta ku hasi un luga limpi, mester evitá ku hende ta bolbe tira sushi ilegalmente. Minister kier bai organisá un Dia Nashonal di Limpiesa. E hasimentu limpi ta un kos, pero perkurá pa e keda pa un tempu duradero, handhaaf ta un parti di dje. Dus pa no keda hasi limpi so, pero tambe percura pa hendenan no hasi e lugar sushi dor di tira sushi. Y esey tabata e peticion na entre otro den City Inspector, Polis y Openbaar Ministerie. Hunto nos a sinta y a check kico nos por bay hasi. Den e ley di polis, Algemene Politieverordening, tin algun articulo cu tin di haber cu sushi, con of unda bo mag di tira, unda bo no mag di tira. Y pa establecimento, companianan tin e hinderverordening cu tambe tin ya regla pa e esnan cu ta procesa sushi. E dienstnan, dus polis, Bureau City Inspector y DNM of e afdeling di inspectie di DNM nan ta bay traha hunto. Polis tin mas ervaring den raportá toezicht i PV's-nan i un ta bai yuda otro pa e PV's-nan ta sali bon argumentá pa asina Openbaar Ministerie por sigui ku e trabou. Dus esei nos a palabrá. Ku e dienst di afdeling inspectie hunto ku bureau city inspector ta bai wordo yuda dor di KPA. Si, tin un bon boluntat entre e stakeholdersnan, esunnan ku a reuni. Minister tin un duidelijke vision na unda e ke bai, kiko e ke hasi, kiko e ke logra i kiko e aporte di e dienstnan ku ta handhaaf kiko nan rol ta. Dus nos ta yega na otro. Ya, esei ta e kombinashon ku nos ta buska, un kombinashon ku ta bai bon ku otro, si. Y tambe varios influencers local a reuni cu Prome Minister Mike Eman pa expresa tambe nan sosten n'e iniciativa aki di Dia Nacional pa Cuida Aruba. Dia 25. Nos lo mira bo einan. Pa boso yega. Locual nan a bisa. Na Cuida Aruba. Pa mi e ta super nice. Aruba ta nos cas, asina ta cu si nos no cuid'e, ken lo haci'el? Esey ta sigur, si nos tur uni, e ta hopi bunita, hopi bia mi tin friendsnan cu ta bin di afo y pa mi haya feedback di nan cu nos ta core auto y bo ta wak cu Aruba ta limpi y pa Aruba por ta mas limpi ainda lo ta lo ta un sintimento hopi great cu nos cas dentro di hopi islanan otro Paisnan grandi ku Aruba tòg ta sobresalí den e parti ei. Sowieso mi ta haya hopi nice pasobra ku mi ta haya kada persona por ta responsabel pa nan mesun sak mas trash. Unda ku diferente lugar na Aruba bo ta bai tin spots unda bo por trese bo sushinan anto bo ta dump nan. Mi ta mi ke bisa ku tur hende please join e ta algo hopi positivo i mi ta haya algo hopi great unda ku tur hende na Aruba por uni huntu pa asina aki por Tene Aruba un tiki mas limpi, mesa ku tempu ya ta un tiki mas limpi ku awo, òf hende ta bisa ku e ta as limpi manera antes, pero ta bini un bon tempu ku nos tur por uni huntu, bin huntu, anto djis mantene bo bario òf i e isla limpi. Bo sa ta konta ku mi sta chikitu i mi ta spera ku e promé edishon lo tin vários hende lo bin partisipá ku lo yuda krese pa e próksimo i so on and so on pa e evento aki sigui krese mas grandi. Mi ta haya ku ta un bon oportunidat unda ku manera mi bisa awor Nos tur bin huntu i uni pa por piki tur e sushinan grond riba kaya, rond di bario, rond di bo kas. Si bo tin un kura ku bo tin hopi tempu ta hasi limpi, bo sa bo por chara bo kura trese tur e sushi huntu na lugar di dump. Pero pero mi ta sinti ku ta algu un inisiativa hopi positivo i bon pa Aruba. Wel mi ta kere ku e ta un proyekto hopi bunita unda ku nos tur por bin huntu i traha pa e mehor di Aruba pa tenel limpi. No esaki mi ta bai traha riba dje awor aki pero mi ta haña mi ta haña nice ku nos tur por bin huntu i via di social media nos tin un plataforma unda ku por informa e pueblo pa bin hunto y haci esaki pa Aruba. Mi ta kere esaki ta bon pa nos tur pa mantene unda nos ta biba limpi pa siña e generacion cu ta bin tambe pa haci mesun cos. No, claro, mi ta e tremendo, tremendo, tremendo pa tene Aruba limpi. E ta beta un tiki si, pero cu esfuerzo di tur e influencernan hunto, e ta bay bira algo bon, algo grandi. Ah, claro, mi ta bay yuda tambe, anto den Santa Cruz vooral, esei ta mi bario. Pero no, sowieso mi ta mi ke tur bario tambe dumei anto limpia tambe, ke men si. Wel ya, Aruba ya semper manera toch wel limpia no meh, super sushi, pero leu leu ta hopi sushi ta biniendo si, par di añanan aki ke men anima bisa ta great, tremendo. Mi ta kere ta hopi nice ku hunto ku mi kolega influencersnan once nos uni i duna di nos banda, esei ta krea un ripple effect ku no solamente nos generation pero nos ke un generation di Nos ke hende young, hende grandi, nos tur uni pa al final hasi Aruba mas limpi. I tambe a reuni ku representantenan di komunidat chines pa fortalesé partisipashon di e komersiantenan. Idea komo Chinese Club nos ta pensa e ta hopi bon si nos mantene Aruba limpi i ta meskos nos ta mantene nos kas limpi. Nos ta bai kuminsá promé ku nos tur e famia, paisano i komersiante pa nan kuminsá limpia nan mesun negoshi i klaro nan bisia si nan por tambe nan mesun kai tambe pa kuminsamentu. Despues nos ta bai organisá komo nos mes Chinese Club un grupo pa wak kua di e lugánan ku nos mester enfoká mas. Nos mes ta bai motivá nan pa nan kuminsá tambe traha huntu ku nos i komo anos di Chinese Club Nos a duna e prome ehempel. E demas noticia, Parlamentario Andy Croes a duna di conoce cu den e reunion na Parlamento nan no a haya hopi documento y p'esey a pidi e carta cu ata lo a manda pa pidi oferta na compania pa un destaho publico y segun Croes no a tuma luga ningun destaho publico. Nos pregunta mesora na minister tabata ta, nos kier mira e carta cu sea minister a manda pa ata of nos kier mira e carta cu ata a manda pidi oferta? Paso esun di Selimar tabata sin fecha, nos no ta bay mucho diep riba dje actualmente, pero januari nos ta casi sigur cu ta solamente un compania a wordo pidi pa un oferta. Y kico esaki ta desemboca? Bo tin un ley di instelling, landsverordening instelling, ata, den e caso aki cu nan mester mantene nan mes na dje. Den e artikel 21 ta para cu bo tin cu pasa un proceso di aanbesteding y tambe ta para cu ata mester mantene su mes n'e mesun reglanan cu ta conta pa gobierno, e ta hinca den ley. Banda dje esei tin un aanbestedingsverordening cu a caba di drenta na vigor un di januari binti binti seis y ta bisa bo eyden na artikel dies si mi no ta hera, proyectonan riba 200,000 florin mester cana un proceso di un openbare aanbesteding y bo por haci onderhandse aanbesteding riba proyectonan entre 25,000 florin y bou 200,000 florin. Pues kinan tambe, banda cu e proceso interno di ata no a cana corecto, nos ta di opinion cu ata a peca tambe contra e ley. Pues nos no a haya documentonan adicional cu nos a pidi pa por confirma un ke otro. Minister a nenga di contesta varios pregunta. Ata a nenga di contesta varios pregunta. Cierto momento mi mes a expresa den stemmotivering cu tabata riba un mocion, sea ata ta gañando Parlamento of sea e Minister Wendrick Cecilia ta gañando Parlamento. Pues pa fraccion di mep no tabata tin e claridad necesario den e proceso y nos lo no laga esaki keto te akinan, lo usa e instrumentonan interno cu nos tin pa e claridad por bin ariba mesa. Y tambe Evelyn Wever-Croes, lider di fraccion di mep tabata na Secrets Hotel, unda el a keda invita door di SNBA pa duna informacion na miembronan riba Rijkswet Hoffa. Y segun e lider di mep, e reunion a bay hopi bon. Riba invitacion di San Nicolas Business Association y su miembronan, akinan na Secrets, mi a worde invita pa duna informacion tocante di e ley di Reino Hoffa. Ma duna un presentacion di e historia con nos a yega akinan. M'a duna un presentashon unda nos ta pará awo i m'a duna un presentashon kiko ta lokual nos di frakshon di mep ta proponé. Nos a yega kinana, nos tur sa, pa motibu di finansas públiko di pais Aruba i e situashon den pandemia. Nos a purba di negoshá, gobièrnu aki a sigui ku e negosiashon, pero loke tin awor akina riba mesa no ta bon pa Aruba. E no ta necesario tampoco pa Aruba y p'esey nos a duna nos alternativanan pa gobierno sigui na mesa, sigui negocia cu Hulanda, convence Hulanda cu nos no mester di e ley di Reino y cualkier cambio cu mester bin ancr'e den un ley local, un landsverordening, of ancr'ele den loke nos ta yama un onderlinge regeling cu ta un acuerdo mutuo. Esey no ta viola nos constitucion, e no ta viola nos autonomia y e ta mas aceptabel pa tur hende. Y na final m'a laga nan cu un pregunta. Un Aruba financielamente fuerte, nos tin cu pasa e ultimo palabra riba nos finanzas pa Hulanda? Nos ta di opinion cu no mester. Lider di fraccion di PPA ta indica cu e proceso di legalisacion di personanan indocumentá no a cana na un manera husto pa Aruba. Segun lider di PPA, no a percura pa duna multa cu por a genera entrada pa Aruba. Frakshon di PPA ta pensa ku den parti di legalisashon di esnan indokumentá, kual ta hopi bon move di e gobièrnu aktual, pero no a multa e personanan aki ku a keda un, dos aña sin kumpli ku ningun kaha sosial, sin kumpli ku ningun belasting. P'esei frakshon di PPA a bisa semper e personanan aki legalisá nan, pero laga nan paga un Aplica pardonregeling caminda cu nan tin cu paga un tipo di multa pasobra nan a viola e reglamentonan aki na Aruba. Lo Aruba lo a beneficia di 12.5 miyon florin extra den caha di gobierno, pero esaki señor Arthur Dowers no a haci. Pues tur esnan indocumenta a drenta haya nan permiso sin un pardonregeling cu por a beneficia pais Aruba. Otro aspecto tambe cu fraccion di PPA, Partido Patriotico di Aruba, trece padilanti ta un trayecto di civilisacion, nos ta yam'e un inburgeringstraject. Akinan tur esnan cu ta aplica pa un permiso di estadia pero tambe un permiso di trabou mester siña conoce nos leynan, mester siña conoce nos tradicion, mester siña conoce nos cultura y mas importante ainda siña conoce nos idioma materno, Papiamentu. Pakiko? Pasobra ora bo ta bin bishita, ora bo ta bin biba na un pais nobo, ta hopi importante pa bo siña konosé tur lokual ta e símbolonan, pero tambe aspektonan hopi importante di e pais, kual ta nan kultura, nan idioma, nan tradishon, nan leinan. Edward Pieters tambe ta duna di konosé ku polisnan ta reklamá i e ta puntra unda plaka di pueblo di Aruba ta pa renforsá e departamentonan aki. Un aña pasá, na un juli binti 25, Minister Dowers a primintí ku desde e momento ei tur full kuerpo polisial lo a haña bodycam. Kiko ta e realidat awe? No tin bodycam. Pakiko frakshon di PPA ta trese e punto aki hopi kardinal, hopi fuerte padilanti? Pasobra e ta pa abo seguridat, ta pa bo seguridat pueblo di Aruba, pa bo seguridat konsiudadanonan. Pero banda di esei tambe un bodycam ta un seguridat pa e propio kuerpo polisial, pa e propio polis ku ta sali for su kas, bandoná su famia pa hiba su labor y proteha nos comunidad, e bodycam aki tambe ta un forma pa proteha su seguridad. Banda di esey tambe nos ta wak cu sindicato di polis ta sali bisa cu tin falta material, falta bulletproof vest, falta uniform. Unda e materialnan ki a keda? Si Aruba ta gaba cu tin surplus, si nos ta tende un staatssecretaris ta bisa cu su finansasnan ta na ordo. Unda e placa ta keda? Señor Dowers, splica Cuerpo Policial, splica pueblo di Aruba unda e placa ta. Si e problema ta cu bo no ta haña fo'i di bo Minister di Economia y Finanzas cu ta señor Wever, pues awor aki bo tin cu papia cu mas autoridad pa nos Cuerpo Policial por haña e materialnan pa defende, pa proteha nos comunidad. Den mas noticia, Gobierno di Aruba a duna reconocimento n'e boluntario y profesionalnan cu a participa den e mision humanitario na Venezuela despues di e temblor. Y durante un encuentro na CMO, Prome Minister Mike Eman y Secretario di Estado Eric van der Burg a expresa nan profundo aprecio pa Cruz Cora, CMO, Defensa y tur otro instancia cu a contribui. En dat zeg ik natuurlijk als Erik van den Burg, dat zeg ik als staatssecretaris, dat zeg ik ook gewoon namens de Nederlandse regering. Hiermee ehm, laten we zien hoe belangrijk menselijkheid is, hoe belangrijk gewoon medeleven is. En, want tenslotte zit hier ook een premier van Aruba en een staatssecretaris van Nederland. Het laat ook zien waarom het Koninkrijk dan ook gewoon zegt, als het er werkelijk toe doet, dan staan we ervoor. We zijn bijzonder vereerd dat u ook hier bent eh, voor het team eh, die eh, zich zowel hier lokaal heeft ingezet, maar ook degene die op die ochtend naar Venezuela zijn gegaan. Ehm, een paar van ze hadden ervaring in Haiti, dus men wist ook wat men kon verwachten daar, hoe uitdagend de situatie is en, en ook hoe psychologisch zwaar het is. Als je met de mensen praat, dus toen we op straat gingen, precies op, verschillende plaatsen waar de, de, de gebouwen ingestort waren. En dan krijg je verhalen. Dus ehm, er was een man, dus hij vertelde, ja, hij staat daar, weet je, wil u water? Ja. Maar voelt u zich goed? Ja. Ja, ik heb net eh, mijn vrouw, mijn drie kinderen en mijn moeder uit de ramp gehaald. Ze zijn allemaal gestorven. Zei ze, heb je hulp nodig? Ga je een beetje rusten? En hij zegt nee. Mijn, ehm, als ik hier blijf en andere families helpen om, om hun familie uit de ramp te halen, dan voel ik me beter. Maar ik heb alles verloren. Dus dan denk je even hoe deze mensen doorgaan. Dus ehm, hoe gaan ze opnieuw beginnen? We hebben samen met USAR Nederlands gewerkt, een aantal dagen. Eh, we hebben een paar dagen in de camp, in de hospital, veldhospitaal in de, eh, eh, gewerkt en dan de laatste dagen op straat. En daar kan je wel zien wat er is gebeurd. En je, je voelde de angst, je voelde de pijn van de mensen. 12 dagen lijkt veel. Het is niet veel. Het was niet genoeg. Ehm, de meeste van ons wou meer doen. Uh, heel hard gewerkt. Ehm, en we zijn blij met ons werk. We zijn heel blij met ons werk. Esey tabata nos noticianan local. Ora exacto Jesus ora 29 y laga nos bay tuma un break, pero cordando bo cu ora nos bin back nos tin noticia internacional y tambe awe den studio nos tin live cu nos nos gota di pas. Keda cu nos. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens. Nan ekipo di eksperto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di Playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Saludabel i fresku ta na Subway bo mester ta. Opshon di sub, flatbread òf salada ku bo ingredientenan faborito i make it a combo. Tambe nos dushi sopi i pizza òr kies un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida òf platter chikitu di 15 pida i pa pasa boka nos dushi cookie platter. Pa e opshon saludabel i fresku ta na Subway bo mester ta. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor spesial, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted Fresco fresco einan mes pa bo kopi kofi mas fresco na Aruba. Pa esun cu ta busca e miho den botox y fillers, Amei Clinic Aruba, kinan, ciencia y arte ta uni. Nos no ta djis aplica un tratamento, nos ta scucha, educa y crea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal na servisio di bo konfiansa. Bishitá nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo konsulta awe mes. Amei Clinic, oumentá bo beyesa, mantené bo outentisidat. I hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta lokal di compras lokal i tambe New End Insurance ku seguro di auto, di kas, spesialmente pa small businesses pasa einan pa tur informashon. Cuts and Curve habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi i Setar wak pa bo tin bo Setar app i bo Pay dot Away app downloaded. Optica Moderna ku nan servisio lihé lihé hasi bo sita awe mes buska bo brelnan kual algun di nan nan por hasi den mei ora pa bo ta hasi bo test i den mei ora ya kaba bo tin bo brel di bista pa bo bai ku ni kas. Subway ku shete sukursal rònt di Aruba. Nan tin nan flatbread, nan pannan, nan pizza, pasa einan y hasta wrap tambe pa esnan cu ke come mas saludabel. Coffee break na final di Caña Grandi, einan na Zep Wever, caminda nan tin cu busca cumindanan. Tambe nan ta ofrece cuminda, nan ta ofrece tambe pastry, dessert y coffee geroost aki mes na Aruba. Laga nos continua cu nos noticianan internacional. Ayer ta final di Mundial y Spaña a gana su di dos Copa Mundial contra Argentina. Spaña a derota Argentina uno sero ayera. Hopi hende a keda contento cu e resultado aki. Well, esaki a pasa den e stadion MetLife na New Jersey, sigurando su di dos titulo di Copa Mundial di FIFA despues cu Ferran Torres a score na e di 106 minuut. Dilanti di 80 mil spectador, Spaña a domina e wega, gabando un torneo caminda nan a score solamente un gol, cual tabata e mas abou di cualkier campeon di Copa Mundial den historia. Argentina a lucha ofensivamente sin logra registra niun solo gol y mediocampista Enzo Fernandez a wordo expulsa na di 93 minuut, forzando Argentina pa e hunga e ultimo 30 minuutnan cu dies hungador. Tenshonnan a lanta despues di e fluit final ora ku e mediokampista Leandro Paredes a risibí un karchi kòrá pa físikamente konfrontá e defensa di Spaña Eric Garcia i Lionel Messi a bandoná e vèlt na yoramentu despues di su último presentashon den Mundial. Spaña a bira e promé nashon tambe ku pa simultaneamente gana tantu e trofeo di Kopa Mundial maskulino komo tambe esun femenino. Construyendo riba e victoria di e campeonato femenino di binti 23 na Australia y solidificando e status historico di e federacion. Well, Spain dominated this World Cup final, but it looked like they might never score until the very start of the second period of extra time when Ferran Torres put them 1 0 up. That disappointed the vast majority of fans inside this stadium, most of whom were going for Argentina. But it's made these fans very happy. They're world champions for a second time. One of the best days of my life, like one in a one in a lifetime opportunity to come here to this stadium. I live in New Jersey. My mother's from Spain. Like, Couldn't couldn't be happier right now. We played as a team. We played great. We played beautiful. It wasn't a dirty game. It was good football. We attacked all the time, had several occasions, and scored a goal. I think we had 12, 12 chances on goal. They had none. So I think that's that sums it up. Well, from his opening game hat trick against Algeria to the comeback wins he inspired in the knockouts against Egypt and then England in the semi finals, in many ways, this has been Lionel Messi's World Cup. He couldn't get Argentina over the line this time. He doesn't go home as a two time world champion, but his legacy as one of the all time greats of the game is still intact. About Messi, do you think that's his last World Cup game Messi for Is Messi. Look, yeah. Messi is Messi forever. Forever. I don't I don't I don't care. He don't know to win win nothing. He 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 says the the Argentina, so I don't care. I don't care. But I'm so sad because it's the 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 last step. Perhaps ready to step into Lionel Messi's shoes, though, as a global superstar is Spain's Lamine Yamal, just 19 years old, now a European and world champion. He shone in flashes in this game, but it wasn't one for individuals. It wasn't a classic either, but Spain take the trophy home as the undisputed best team in the world. The one team at this tournament that even the great Lionel Messi couldn't beat. Paul Rees, Al Jazeera at the New York, New Jersey Stadium. Y den otro noticia, mediadornan ta propone dies dia di par di fuego nobo entre Merca y Iran. Mediadornan internacional a propone un paro di fuego nobo di dies dia entre Iran y Merca den un esfuerso pa reduci e bringamento y rebiba e acuerdo interino di juni ku a terminá na komienso di e luna aki dor di atakenan nobo. Esaki a keda konfirmá pa Baghei di Iran. Apesar di esfuersonan diplomátiko kontinuo, e hostalidat ta sigui. Merka a realisá un otro buelta di atake riba Iran, miéntras ku Iran a lansa atakenan di represaya riba ophetivonan regional. Opstákulonan grandi pa por logra pas ta keda, inkluyendo desakuerdo, tokante sanshonnan, blokeonan naval i e programa nuklear di Iran. Iran's foreign ministry spokesperson says there's no excuse for the US to violate terms of the memorandum of understanding signed last month. Esmail Baghaei says diplomatic exchanges are ongoing through mediators despite fighting, but that Tehran will pursue diplomacy based on its national interests. Iran has the responsibility to administer the Strait of Hormuz in the future in consultation with Oman and through dialogue with regional countries. This is very clear. There is no justification for America to violate Article 5 of the Memorandum of Understanding. No one can justify violations because of differences in interpretations of the text. Mediators are working and trying to de escalate tensions. At the same time, we are doing everything we can to stop the U.S. from their criminal acts. There have been some offers. We have received messages through mediators. I'm not going to go into the details, but in recent days, diplomatic channels have been active, and ideas have been conveyed to us by certain mediators. What has emerged from the Iranian foreign minister foreign ministry briefing this morning? Is Tehran signaling any willingness to return to the negotiating table? Are we seeing more steadfast defiance? Well, to be honest, both, because simply when he's saying that the mediators are engaged in the diplomatic efforts and Iran is welcoming that, then saying that the country is, uh, is, is simply sparing no effort in seeking uh, to what they consider the U.S. crimes. So here, I think that has been a consistent, consistent position of Tehran. Um, they believe that the diplomacy and the war are not the opposite of each other, but rather a continuation of one another. So um, here, he's confirming for the first time I, since the uh, renewed conflict that there are proposals coming from the mediators. And he said that we have received the proposals from the mediators. The fact that diplomatic efforts have remained active in recent days and that ideas from some mediators have been conveyed to us is confirmed. So these are Ismail Baqai's words, the spokesperson of the Iranian Foreign Ministry. However, we do not have any detail of any details of these proposals that were conveyed by the mediators. And when saying mediators, so just remember that Pakistan and Qatar are the mediators between the US, USA and Iran. But there are no further details. However, Neve here, the main source of this tension, of this conflict, is the disagreement over the Strait of Hormuz. While Iran is hinting that it is open for diplomacy, when it comes to its position regarding the Strait of Hormuz, there is no change. So Ismail Baqai simply saying that only the littoral states, namely Iran and Oman, are going to determine the future of the Strait of Hormuz, and they are not going to accept anyone else's involvement in that. And that is the main disagreement between Tehran and the regional countries, and also between Iran and the United States. Y na India, miles di hende ta marcha pa parlamento exigiendo e retiro di e prome minister Modi. Polis na New Delhi a usa gas lacrimogena y quincena pa dispersa miles di manifestantenan cu ta exigi e renuncia di e prome minister Narendra Modi y su minister di educacion. Segun informe, varios persona a resulta herida. E intrankilidat a kuminsá despues ku un leak di un eksamen nashonal di entrada médiko di India a obligá mas ku 2.3 mion studiante pa traha e tèst aki di nobo, asina alimentando un frustrashon mas amplio riba edukashon i desempleo di e hóbennan. Now, thousands of protesters are gathering in the Indian capital, demanding the resignation of Prime Minister Narendra Modi and his education minister. Hundreds of police have been deployed, with the crowd expected to march towards Parliament. For nearly a month, protesters, mainly students, have been demonstrating in New Delhi. Follows back to back scandals related to examination paper leaks and cancelled tests. They're demanding sweeping education reforms. The government is scared of us. They don't want to talk to us because they will have to answer our questions. They have no answers. They're only interested in taxpayers' money. They're taking the public for a ride, which is wrong, and we will continue to speak out. We want answers, accountability, some reciprocation from the government. There should be negotiations, even if there is no resignation of the government minister. Neha Punia is in New Delhi following the latest developments. Just a few streets away from that protest site in the heart of New Delhi, and the calm here belies what's happening there. Since the early hours of Monday morning, we've seen a steady stream of protesters who've made a beeline to that site. We've seen in the last few hours numbers swell considerably. It's now almost impossible for cars to drive on the roads leading up to Jantar Mantar because everyone who can seems to be making their way on foot to that protest site. We've seen protests break out even inside metro stations, with the government having sealed the exit points for some metro stations that are close to Jantar Mantar. But that's not stopped protesters. They've been getting off a few stations away and then walking, all the while chanting slogans, holding up the Indian flag. We've heard reports of a scuffle that broke out at the protest site a little while ago. Delhi police, which has deployed personnel in huge numbers along with riot police forces, have said that these this is misinformation, that no scuffle is broken out, but videos that are circulating online tell a very different story of riot police forces using canes to push people back. The Cockroach Janata Party that's organizing this protest has called this a huge show of strength. They're estimating that 10,000 people gathered there, with more people still coming in. It certainly looks like a sea of humanity. Drone shots that have been captured off Delhi this morning show entire streets full of young people who are marching, demanding accountability from the government. Y den otro noticia, Tate Brothers aresta na Miami riba acusacion di ofensanan sexual. Riba djasabra, e rumannan konosí Andrew i Tristan Tate a keda arestá na Miami riba un òrdu di ekstradishon seyá miéntras ku fiskalnan britániko ta buskando pa regresá e rumannan Inglatera pa enfrentá huisio. E servisio di Ministerio Públiko di Korona Britániko a outorisá 38 akusashon nobo, tresiendo un total kombiná di 59 akusashon. Andrew Tate ta enfrentá 42 akusashon, miéntras ku Tristan Tate ta enfrentando 17, ku presunto ofensanan seksual entre 2010 ku 2017 ku ta enbolbé shete víktima. Ta spera ku e rumannan lo presentá awe dilanti un hues na Miami, unda nan ta ser nan ta sera aktualmente den detenshon federal. Aparte di akusashonnan britániko nobo aki, e rumannan ta keda bou di investigashon kriminal na Romania tambe, inkluyendo un otro etapa na un serie hurídiko internashonal ku ta birando mas i mas kompliká. Tonight, British authorities are seeking the extradition of Andrew and Tristan Tate, the prominent influencers in the so-called manosphere were arrested by federal marshals in Miami. CBS's Christian Benavides is there with details on the new charges. Christian. Good evening, Jerika. The Tate brothers were taken into custody as they were heading to a boxing event that one of them was set to co-host here in Miami. They've indicated that they're likely going to fight those extradition charges back to the United Kingdom. U.S. Marshals arrested notorious social media influencers Andrew and Tristan Tate in Miami on Saturday, stemming from recent developments in the UK. Authorities there, who already had a case against the duo, say four more alleged victims of the brothers came forward with accusations of rape, sex trafficking, assault, child, and extreme pornography. Bringing the total number of charges faced to 59. The charges relate to seven victims spanning a period from 2010 to 2017. The men are part of the so called manosphere, boasting millions of followers and selling online courses on masculinity. In 2022, the Tate brothers were arrested in Romania on rape, human trafficking, and sexual exploitation charges. The case did not go to trial but remains open. Last year, the brothers left Romania for Florida, and state officials announced a probe into their activity. The Tate brothers deny all allegations. Their attorney tells CBS News the world knows Andrew and Tristan Tate are innocent. We've yet to be convicted of any crime in our lives ever. The Tate brothers are set to face a judge as early as tomorrow. Legal experts have said that this will likely be a lengthy legal battle over extradition. Jerika? Christian Benavides in Miami, thank you. I por último, awe ta 20 di juli, Dia di Independensia di Colombia. También sabe, 20 di juli Colombia ta selebrá su Dia di Independensia, konmemorando e inisio di su lucha pa libertat for di dominio spañó. I na e fecha aki, na aña diesocho dies, e akontesimentu aki a marka e kuminsamentu di e proseso di emansipashon di e pais na Bogotá, ku finalmente a yega na independensia kompleto di Colombia. Awe den dia e selebrashon síviko mas importante aki di Colombia ta wòrdu konmemorá ku e desfile tradishonal di forsa militar i polis. Ademas di e fiesta patriótiko aki, E fecha aki tambe ta marka e apertura ofisial di un periodo nobo di seshonnan di Kongreso di Repúblika di Colombia. I nos di 90 Grado kier a felisitá tur e kolombianonan, Colombia henter, ku nan dia di independensia awe 20 de hulio. I mas ku semper nos ta kòrda boso ku riba djaluna ta un dia Pa nos extra positivo. Tur dia nos tin algo positivo, pero awe djaluna nos tin extra positivo y nos ta gusta cuminsa nos siman cu nos gota di pas. Y pa esaki nos tin awe live hunto cu nos Shanti pa e comparti cu nos e gota di pas di awe. Un feliz merdia Shanti, danki pa ta cu nos awe hunto den studio pa nos tende kiot e gota di pas di e siman aki. Masha danki pa mi por tei atrobe Jenny Rey. Bon bini na tur skuchando akinan, Shanti akinan ku boso awe ku e topiko Retiro Natural na 50. Kiko esei ta? Wèl, nos ta drenta kleuter ku kuater aña, nos ta bai basis ku seis, nos ta drenta edukashon sekundario ku diesdos, por ta gradua tal ora, rijbewijs diesocho, kuminsá den e traha den e sistema laboral i bai ku penshun ku 65 plus. Esei nos ta yama un modelo sosial di bida. Pero bo sa ku tin mas modelo sosial? Tin modelo sosial spiritual òf sosial kultural. Si nos ta wak diferente paisnan manera Afrika, China, India i tambe e e kultura di Andes, nan ta hiba un otro tipo di bida. Anto ora mi a studia Nan tur tin un storia diferente. Hopi di nan tin den komun ku e epoka di bintisinko pa sinkuenta aña ta e household years, e epoka industrial unda bo tin e heavy weight di bida, bo tin kas, bo tin yu, bo ta hasiendo bo karera, esei ta e parti mas duru di bida. Anto despues na sinkuenta algo interesante ta pasa. Si nos ta wak e kultura buvoorbeeld di Andes, ku ta basá riba e prinsipio di Aini, ku sinkuenta aña bo ta drenta bo wisdom keeper years, bo ta stòp ku e heavy duty trabou i bo ta bira un konsehero i bo ta bai yuda ku e trabou di sanashon di e hendenan den komunidat. Den e kultura na Afrika bo ta bira un elder, ke men bo ta bai yuda goberná e komunidat i bo ta bira un keeper di e kultura históriko. I na India, den e tradishon di yoga, bo ta drenta bo hermit of forest dwelling phase, unda bo ta retirá di tur e kosnan eksterno, e achievement, external achievement, i bo ta bai eksplorá bo mes internamente. Anto, hopi interesante, na China, e hende muhé ku sinkuenta aña ta stòp di traha, anto e ta drenta su second spring. Ke men e ta un re. Renasemento energétiko di bo di bo di bo mes. Anto unda bo ta bai redirigí bo energia, anto bo ta bai dediká na sabiduria personal i longevity. Ke men nan ròl di traha duru ta bira ròl di mas di manage e famia i asta na China, ma kabe averiguá esaki, e ta den nan leinan laboral ku e hende muhé ku sinkuenta aña ta retirá. Te ku dos aña pasá na 2024 nan a his'é te ku 53. Wèl, e storianan aki ta hopi interesante, anto ami ta oké, mi tin 50 aña. Ami ta bula afó. Ami ta bula afó, ami ke e eldership, e wisdom keeper, e second spring. Ke men e storianan ta siña nos ku e 65 aña retirá no ta klòp ku nos ritmo natural biológiko. Pero tambe si nos ta wak e datosnan. Di nos salud di nos 56 plusser, 50 por ciento di nan tin problema di salud. Anto e problemanan ta e problemanan cu nan ta yama e chronische welvaartziektes, malesa di bon bida. Nan ta cuater. E prome ta e malesanan cardiovascular cu ta bin di presion halto y infarcto. E di dos ta malesa di sucu, di diabetes tipo dos. Anto e di tres ta problema di pulmon manera asma i e di kuater ta e kansernan. Anto si ta wak e kousa di e malesanan aki ta bin dor di sobrepeso, falta di moveshon i nutrishon no balansá. Wèl, e bon notisia ta ku esaki ta den nos man, ke men nos por tin tep, bo ta bai haya tep pasobra bo mi ta un elder, no? E tep number uno ta. Kuminsá bo dia positivo. No laga e strès di dia tuma over. Tuma tempu, aunke ta un par di minüt, kuminsá ku orashon, meditashon, ku bo awa kayente banda di bo pa bo yuda bo órganonan p'e dia. Tip number dos, si bo tin un trabou largu, duru, tuma break. Un biaha mainta, un biaha atardi. Hala rosea, stretch un tiki. Tip number tres, anochi no kome kuminda hasá. 30 kama trempan. I tip number kuater pa e mayornan, esnan ku ta den nan heavy duty phase, ku yu, ku karera, partisipá den e den e aktividatnan di bo yunan. Ora bo yu drenta speeltuin, drenta lama, bai ku nan. No sinta riba e telefon ta gasta lomba, gasta selebro. Bo tambe move, esei tambe ta yuda ku bo hubentut. I awor e parti finansiero ku ta bisa manera ta kon anto. Wèl, bèrdat, esei bo mester prepará p'e mas promé. Pero m'a check no, bo sa ku ora si bo ta bai traha un kas, anto bo por biba traha un kas mas chikito. Bo sa ku menos di 10,000 vierkante meter bo por skapa 50,000 florin? Paso bo ta bai ta gasta den bo recliner. Bo no por bai usa tur e espasio ei tòg. Si bo ta gasta bo kurpa pa paga un debe pa 30 aña. Ku eseinan ta kosnan simpel ke men no ban gasta kurpa pa debenan grandi. Ke men biba mas saludabel, wak bo eskogensianan, bo spesashonnan, kuida bo salud, bo salud ta bo fortuna, bo rikesa di mas grandi i balioso. Paso kita bal gasta bo kurpa pa despues bo por gosa bo penshun. P'esei, kuida bo kurpa awe pa un dushi mañan. Hopi, hopi Danki pa danki. skucha Gota di Pas ku Shanti den su badpak i slof. Yo no si, ta bien super cómodo. Definitivamente Shanti ta living the peaceful life. Mester, mester. E ta un desishon i bo tin di kumpli kuné i e ta algo nobo pero nos ta bai p'e. Hopi danki Shanti, hopi puntonan importante ku tin bia ta bon pa rekordá nan. Pasobra tin bia bèrdat bo ta pensa, ah lanta mainta su orashon, ah. Pero bo sa ku te kos chikitonan aki ta loke ta hasi un diferensia. Ta loke ta hasi diferensia. Ma gusta e punto ku bo bisa ora bo ta ku bo yunan. Bai den lama ku nan, no keda den telefon. Prepará tambe pa penshun. I no, no mester baha penshun si nan sinkuenta. I si nan no bah'é, nos mester traha kuné. Sí. Nos mester tuma e parti ku nos por den nos mesun man. Hopi, hopi danki, Shanti. Hopi positivo. Semper ta un placer pa tin bo kinan hunto ku nos pa kompartí tur e puntonan aki pa nan keda den nos mente i pa nos pone nan na práktika. Esei ta importante. Korekto. Danki, Shanti. Danki. Y oyentenan recordando bo cu CMB tin cuatro branches rond di Aruba, e Noord, Santa Cruz, San Nicolas y Airport Hyatt y tambe New India Assurance cu semper ta honra e porcentahe cu bo tin actualmente, si bo ke haci e cambio bo tin e porcentahe di bo seguro di auto, nan ta honra esaki. Cuts and Curve, ku pa e luna di yüli i ougùstùs, nos ta mitá di yüli kaba, kasi final di yüli, pero pa ougùstùs si bo ta un dosente full time, bo por probechá i nan ta regalá na e dosentenan 50% pa nan monthly fee si bo kier bai train einan na Cuts and Curve. I tambe Ling and Sons ku tur siman tin diferente deskuentonan, probechá i subi riba nan Facebook page i bo ta mira tur nan kampañanan, deskuentonan ku nan tin ofresé pa boso. I tambe si bo subi riba Instagram i bo buska Amei Clinic, bo ta haña einan tur e informashon nesesario pa bo hasi un appointment i eduká bo mes ariba Botox i fillers. Oyentenan masha masha danki pa por a kompartí ku nos awe ariba djaluna 20 di yüli. Nos lo ta ei bèk mayan diesosor di mèrdia akinan mes ku Desi Trade Control i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Riederks. Te mayan. Canal 90 a presenta 90 Grado. Bo kompas den notisia. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga y si bo meta ta pa baha peso, forma masa muscular of simplemente bira mas activo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Cu diferente localidadnan conveniente y horarionan flexibel, semper tin un opcion cu ta cuadra cu bo schedule. Cuts and Curve, train duro y jolly y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Esaki ta Jenny Rey. Komo un kliente di New India Assurance, e semper ta sigurá i protehá riba kaminda. Jenny Rey, promé ku bo subi outo, kòrda algun tips pa ta safe riba kaminda. Ok, bisa mi lihé si boso mi tin ku bai studio. Tip number un, Semper bisti bo faha di seguridat. Klik! Safety first, danki! Tip number dos, Zòrg pa tur bo dokumentonan ta na òrdu. Ok, seguro, rijbewijs i keuringscard. Djis no wak mi portret. Tip number tres, Save e number di Road Service di New India den bo telefon, 568 6464. Claro, ke camindanan aki, bo nunca no sa. Tip number cuatro, No text y drive. Sigur cu si, e mensahe por warda. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitar, yeah, yeah. Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Ban sigui innova. Mando Aruba pa dilanti. Ban sigui conecta. Ai cu Seitar tur hende. Yeah, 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 yeah. Construyendo un Aruba su futuro ta Seitar innovando. Yeah, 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 yeah. Aruba pa dilanti. Setar conectando. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Binticuatro ora pa dia.